ühe kirjakoha, see on esimesest Johannese kirjast 1. peatüki algusest kuuleme. Mis algusest peale on olnud, mida me oleme kuulnud, mida me oleme oma silmaga näinud, mida me oleme vaadelnud ja mida meie käed on katsunud, seda me kuulutame elu sõnast. Jah, elu on saanud avalikuks ja me oleme näinud ja me tunnistame ja kuulutame teile igavest elu, mis oli Isa juures ja on saanud meile avalikuks. Mida me oleme näinud ja kuulnud, seda me kuulutame ka teile, et teilgi oleks osadus meiega. Meie osadus on osadus Isaga ja tema poja Jeesuse Kristusega. Ja me kirjutame seda, et meie rõõm oleks täielik. Ja see on sõnum, mida me oleme kuulnud temalt ja kuulutame teile. Jumal on valgus ja temas ei ole mingit pimedust. Kui me ütleme, meil on osadus temaga, kuid käime pimeduses, siis me valetame ega tee tõtt. Aga kui me käime valguses, nõnda nagu tema on valguses, siis on meil osadus omavahel ning Jeesuse, tema poja veri, puhastab meid kogu patust. Aamen. Istuge palun. Armas jõuluõhtu, jõululaupäeva kogudus, soovin teile õnnistatud jõuluaega, häid pühi. On suur rõõm teid kõiki näha siin ajaloolises Tartu Maarja kirikus. Jõulud on eriline aeg. Me tuleme kokku, me tuleme Jumala sõna lähedale, me tuleme palve juurde, aga me oleme ka omavahel osaduses. See on üks eriline koosveetmise aeg. Oleme üheskoos. Ja nii on see ka peredes, kodudes. Jõuludel ka siin ja seal kingitakse kingitusi. Ühel jõuluõhtul pärast pere söögi osadust rebis väike laps ka kingipaberi lahti rõõmsa kärsitusega. Karbis oli tema jaoks midagi erilist ja see oli liiga hea, et olla tõsi. Ja seal muidugi lihtsalt vaatamisest ei piisanud. Ei piisanud ka lihtsalt selgitusest. Vaja oli ise vaadata. Vaja oli ise katsuda, proovida. Alles siis oli kindlus, et jah, seal oli midagi eriliselt päriselt olemas. Armas kogudus, jõululaupäeva kirjakoht kõlab samal lainel, aga temaatika on teine. Jõulude sisu on väga eriline. Johannes ei alusta lihtsalt mõttekäiguga, vaid väga selge, konkreetse, julge tunnistusega, mis algusest peale on olnud, mida me oleme kuulnud, mida me oleme oma silmaga näinud, mida me oleme vaadelnud ja mida meie käed on katsunud, seda me kuulutame elu sõnast. Ehk siis jõulud kuulutavad meile, Jumal ei jäänud kaugeks ideeks, vaid ta tuli lähedale. Ta tuli nii lähedale, et teda sai kord kuulda, näha, lausa käega katsuda. See lähedus ei ole lihtsalt üks eriline ime, vaid ta on ka kutse. Mida me oleme näinud ja kuulnud, seda me kuulutame ka teile, et teilgi oleks osadus meiega. Meie osadus on osadus Isaga ja tema poja Jeesuse Kristusega. Armsad, jõulud avavad meile osaduse ukse. Mitte ainult tunde, kuigi ka tunded võivad olla erilised, vaid päris ühenduse Jumalaga ja erilise osaduse üksteisega. Aga sellel osadusel on valguse kuju. Johannes ütleb,
Jumal on valgus ja temas ei ole mingit pimedust. Armsad, see valgus ei tule pimedust lihtsalt kinni mätsima, vaid ta tuleb siia maailma, et nähtavaks teha. Ma kujutan ette, et siin on palju inimesi, kellel on juba teatud ettevalmistused tehtud, köögis on toimetatud, võib-olla on kusagil juba laud ette natuke kaetud. Ma kujutan ette ka seda, et muidugi perenaised võivad eriti väsinud olla, et pere koguneb pärast ümber kuuse, aga perenaine istub tugitooli ja on täitsa ära väsinud, sest need ettevalmistused, neid on nii palju. Seda kõike on tõesti palju, aga võib-olla siis see järgmine näide ka kõnetab meid kõiki, et kui valgus tuleb, ta teeb midagi nähtavaks. No nii nagu köögiski hämarus lubab teatud segadusel näida talutav, köögis on tehtud, toimetatud, aga kui me paneme tule põlema, kui suur tuli süttib, no siis on kohe näha, mis seal köögipindadel on, mis on laua peal, kas midagi on kuskile jäänud, ka ripakile. Kõik saab nähtavaks, saab selgeks. Aga see on igapäevane näide. Meie jaoks on oluline see taipamine, kui me taipame Jumala tõotust, et valgus tuli maailma näidata seda olukorda. Aga kui me käime valguses nõnda, nagu tema on valguses, siis on meil osadus omavahel ning Jeesuse, tema poja veri puhastab meid kogu patust. Ehk siis jumalik valgus ei ole tulnud selleks, et lihtsalt näidata olukorda, vaid ta tuli, et puhastada seda, mis on meil südames, mis on meil hinges. Jumalik valgus on puhastav valgus. Ühes kodus jõuti jõululauani pärast pikka päeva. Road said lauale, küünal sai süüdatud, toolid nihkusid vaikselt paika. Alguses olid kõik pisut killustunud. Keegi mõtles homsele, keegi vaatas korraks telefoni, lapsed sibasid, mõned täiskasvanud tõesti olid väsinud, keegi toimetas veel midagi, aga siis tegi üks perekonnaliige midagi väga erilist, aga samas ka lihtsat. Ta pani keset lauda ühe põleva küünla kõrvale ka tühja taldriku ja ütles, see meenutab meile kõigile, et Kristus on meie keskel. Armsad, midagi pidulikku otseselt ei järgnenudki, ainult õhtu veidi aeglustus. Hakati rääkima korraga mitte päevakorrast, vaid sellest, mis on tõesti südames, mis on hinges, mis on päriselt hea, võib-olla teatud vestluses, mis teinekord on raske. Vesteldi sellest, mille eest tänu kuulub Jumalale. Ja armsad, kui palju meil on tänada Jumalat selle päeva eest, meile kingitud elupäevade eest, meie eluteele antud inimeste eest, erinevate võimaluste eest, aga eriti armsad, pääste eest, lootuse eest, jumaliku valguse eest, igavese elu eest, mis meile on antud Jeesuses Kristuses. Jõuluajal me saame kõike seda jagada. Ja siis me kujutame ette seal jõululauas, naer tuli vabamalt, kuulamine muutus tähelepanelikumaks, kohalolek sai sügavamaks. Ja kui lõpuks murti leiba, ei olnud see lihtsalt koos söömine, vaid
märk sellest, mida Johannes nimetab osaduseks. Meie osadus on osadus Isaga ja tema poja Jeesuse Kristusega. Armsad, nii saab jõululauast väike tunnistus, et valgus on tulnud ning koos olemine lähedastega on kingitus, mida meile kingitakse Jeesuse Kristuse ligiolus. Olgu issanda valgus ka meie kodudes, meie südametes. Olgu jõulurõõm täna igas peres, kus kogunetakse, kokku saadakse. Armsad, ma julgustan ka kodus võtma riiulilt piibli, võib-olla selle jõuluevangeeliumi teksti korra veel lugema ühises osaduses Luuka evangeeliumi 2. peatükist ja olema koos palves, laulma mõne laulu koos, vestlema koos, suhtlema koos, jagama koos, et see püha oleks tõesti üks eriline osaduspüha. Olgu siis issanda valgus meie kodudes ja südametes. Kinkigu Jumal jõulurahu, osadust ja rõõmu lähedaste keskel. Häid pühi teile kõigile. Aamen.